In su duamiza e dechesete in Sardigna sas trampas creditìtzias sun aumentadas, colande dae sas chentunovanta de su duamiza e sèichi a sas trechentos e dechenobe de su duamiza e dechesete. Sa Sardigna est sa 'e ùndichi in sa gradatòria natzionale, ube sa prima est sa Sicìlia. Custos datos los at bocados a pizu s'Osservatòriu Crif. In Sardigna sa prima in classìfica est sa provìncia de Casteddu chin chentuchimbantunu casos, su dòpiu rispetu a s'annu passadu. Sichit sa provìncia de Tàtari chin sessantanobe casos. Sas pessones trampadas, pro su chimbantases virgola chimbe pro chentu sun òmines, ma in sos primos ses meses de su duamiza e sèichi sun crèschias sas trampas a sas fèminas. Pro su chi pertocat s'edade, sas vìtimas sun semper de prus òmines e fèminas dae sos decheoto a sos barant'annos, mentres mìniman cussos dae sos chimbanta annos e prus. Sa Guàrdia de Finàntzia de su Cumandu Provinciale de Tàtari e de su Grupu de Terranova at fatu un'operatzione chi at permìtiu de che secuestrare luches natalìtzias chin atestatziones de cunformidade frassa, jocàtulos frassos e chentza recuisios de securesa e de sos inditos obligatòrios prevìdios dae su Còdice de su Cussumu. Est custa un'operatzione in s'àmbitu de sos servìtzios ammaniados dae sos finantzieris in tempus de Nadale pro che ritirare dae su mercadu produtos frassos e non cunformes. Sos militares de su grupu de sa Guàrdia de Finàntzia de Terranova ant cassadu, gràssias a atividades investigativas difìtziles cumintzadas in Sant'Andria, unu cummèrtziu illètzitu gestiu dae sos tzinesos chin butecas in Gaddura ube bendiant mertze frassa chi non s'ischit ube beniat produia. In prus ant cassadu duos distribudores de sa zona industriale de Tàtari. In s'ìnteri de sas percuisitziones, coordinadas dae sa Procura de sa Repùblica de Tèmpio, ch'ant secuestradu luches pro sos àrbores de Nadale e sos presèpios, jocàtulos chin marcas frassas de sos protagonistas de sos cartones animados pro pitzinnos e personàgios de sas sèries cinematogràficas de Marvel e Walt Disney. Su bonu de sos produtos secuestrados ponian in perìculu sa securesa de sos cussumidores, mescamente de sos prus minores. Sos nobe responsàbiles sun istados denuntziados e an a deper pacare belle duchentamiza euros de contravintzione. Confimprendidores Sardigna at promòviu una cunferèntzia istampa pro faeddare de sa chistione de sos impreos cìvicos in s'àrea marina de Cala Liberotto e su comune de Orosei. Est unu problema essiu a campu in su duamiza e chimbe e torrau a picare in cunsideru in su duamiza e ùndichi, a pustis de una determina de sa Regione chi at postu Cussu tretu, ube bi sun milli lotistas in intro de sos impreos cìvicos. A s'addòbiu ant picadu parte Gianfranco Seddone, diretore regionale de Confimprendidores, e s'abocadu Roberto Luche chi at presentadu un'atu de intima a sa Regione e a su Comune de Orosei. Su bonu sun terrinos alienados in sa prima e in sa segunda lotizatzione chi su Comune de Orosei, a pustis de sa gherra, at bèndiu a sos privados chi an fravicadu sichinde sas lezes natzionales e regionales, chin totu sas autorizatziones de sos òrganos tècnicos locales, regionales e natzionales pro pòdere impreare sa propiedade comporada. A pustis de chimbant'annos sa Regione at detzisu de aberguare sas terras cìvicas e sa Commissione apòsita at cunsideradu peri s'àrea de Cala Liberotto. Sos lotistas, chi in custos setant'annos ant pacadu sas tassas, como pro una detzisione de sa Commissione regionale supra sos impreos cìvicos, depent mustrare s'esistèntzia de unu tìtulu giurìdicu de propiedade vàlidu. Collire prus de chentumiza firmas est sa punna de su comitadu promotore de su referendum pro pònnere su printzìpiu de insularidade in sa Costitutzione, chi a oje contat setantamiza firmas, ma chi est isetande cussas in arribu dae sos trechentos comunes sardos chi galu no ant trasmìtiu sos elencos. Pro indire su referendum nde bastaban dechemiza, Ma a cantu paret sos sardos intenden su bisonzu de arribbare a una consultatzione eletorale pro pònnere in sa Costitutzione italiana unu printzìpiu. printzìpiu che a s'insularidade. Pro su presidente de su comitau, Roberto Frongia, est unu resurtau mannu chi dat a bìere chi sos sardos ant cumpresu su messàgiu de su comitau, no est una batalla de parte ma de totu sa regione. Sa prima firma l'ant posta su batòrdighi de capidanne. Su comitau che cheret jucher sas firmas a sa Corte de Apellu su bintisete de Nadale, una die simbòlica, ca est su 'e setanta anniversàrios de sa promulgatzione de sa Costitutzione Republicana. Podet dare chi pro su referendum si votet in beranu. Custu manzanu prus de duamiza traballadores ediles sunt falados in prata in Casteddu pro pedire su rinnovu de su cuntratu natzionale. Sa manifestatzione l'ant ammaniada sos sindacados Feneal Uil, Filca Cisl e Fillea CGIL pro un'avertèntzia natzionale ue però si sunt annantas chistiones regionales, ca in Sardigna su setore edile est in crisi de una dechina de annos, Sunt bènnios mancos unu pore de postos de traballu e ant tancadu aziendas medas. Sos sindacados ant sutalineadu chi in Sardigna sunt sessantotto sas òperas cumintzadas, calicuna fintzas de barant'annos, ma galu a acabare, a manera particulare pro su chi pertocat s'Anas, chi at in cantieri tres milliardos de traballos, seschentos milliones pertocan sas òperas aviadas, trechentos milliones sunt de apaltare intro su trintunu de Nadale e sos duos virgola unu miliardos chi abarran depen intrare a regime in sos tres annos imbenientes. Un'àteru problema de su cumpartu, sichin sos sindacados, est su traballu in nigheddu, a su mancu su bintichimbe pro chentu de sos ediles est fora 'e leze. Sa Sardigna est una regione importante pro sos fràvicos, at nau su segretàriu natzionale Fillea CGIL Antonio Di Franco, e depet sichire gai, Ch'est acabadu su tempus de sos fràvicos chentza règulas, ma galu b'at meda 'e fàchere, recuperare òperas betzas, sas periferias, sas infraestruturas. Pro su segretàriu Filc Cisl, Giovanni Matta, bi sunt bintitremiza traballadores chin otichentos otantasete oras de mèdia impreadas in sos cantieris. Sa paca a s'annu est de dechemiza euros. Nois punnamus a sos semiza euros in prus. Pro medas, difatis, est sa diferèntzia custa, ca cheret nàrrere a si campare. Sa Coldiretti Sardigna denùntziat chi dechesete miza aziendas agrìculas sunt in perìculu si dae jannàrgiu no ant a impreare s'aplicativu nou Uma Utenti Motori Agrìculi. Segundu s'assòtziu agrìculu s'aplicativu betzu est anticu chin limitatziones tècnicas chi non permitint s'impreu. In ballu bi sunt setantachimbe milliones de litros de gasòliu agrìculu chi permitint su funtzionamentu de sos mezos de mizas de aziendas sardas. S'accisa agevolada, nat s'assòtziu agrìculu, pro cada litru de carburante permitit unu rispàrmiu fiscale de baranta milliones de euro. Nùmeros importantes a sos cales tocat de dare cara e rechedent interventos lestros ca fachent dannos a sos bilàncios aziendales, nat su presidente Battista Cualbu. Assignare su carburante agevoladu a manera curreta e profetosa rechedet un'informatzione lestra e un'agiornamentu de sas proceduras. Pro Coldiretti Sardigna est netzessàriu a impreare pro sas assignatziones de su duamiza e decheoto sas variatziones de sas tabellas chi determinan sos cussumos de gasòliu pro sos traballos agrìculos essias a campu dae sa mesa tècnica chin s'assessoradu a s'agricoltura, Argea, Laore, Agris e sos assòtzios de categoria. Un'òmine de chimbant'annos de Orosei est istadu arrestadu dae sos carabineris de sa cumpania de Siniscola e de s'istatzione de Orosei chin s'acusa de atos de pissichissione ca imbriacu at picadu a punzos e a fichias de pede sa janna de sos bichinos minetande de los uchìdere chin unu liputzu de cuchina longu binti centimetros. S'òmine, zai connotu dae sas fortzas de s'òrdine, aiat zai unu provedimentu de su zuze chi li proibiat de s'acurtziare a sos bichinos. Su fatu est capitadu erisero e cando an dadu s'allarme a su locu sun arribados sos carabineris chi an firmadu s'òmine e l'an compudadu acatande su liputzu in butzaca. E fit petzi s'ùrtimu de medas atos contra a sos bichinos, a manera particulare Sos bichinos aian zai presentadu una denùntzia a sos carabineris ca s'òmine belle cada die faghiat dannu a sa propiedade issoro pro nudda, chentza motivu. Andende contra a su provedimentu de su magistradu s'òmine s'est torradu a presentare pro li dare fastizu. Custu cumportamentu l'est vàssiu s'arrestu e como est in su càrcere de Badu 'e Carros. Custu manzanu in Nùgoro, in su Cussòrtziu Universitàriu, ant presentadu su cursu de formatzione gratùitu Must, Musei e Territorio. Est unu progetu ammaniadu dae s'Universidade de Tàtari in collaboratzione chin Uni Nuoro e finantziadu in s'àmbitu de su programma europeu Por Fesr duamiza e batòrdighi duamiza e binti. Sos cursistas ant a picare sa cualìfica regionale, reconnota a livellu europeu, de tècnicu de sa fruitzione museale. A su cursu si podent iscrìvere inocupados e disocupados residentes o domiciliados in Sardigna chi apant su diploma de iscola mèdia superiore. A sa presentatzione de su cursu fit presente Fabrizio Mureddu, commissàriu de su Cussòrtziu. Sa punna de s'initziativa didàtica, iscrivet Giuliana Altea, diretora de su cursu, chi at a èssere coordinadu dae Antonella Camarda, est de formare una figura de operadore culturale chin sa capatzidade de isòrbere problemas, capassu de s'orientare in su mundu de sa tutela, gestione e balorizatzione de sos benes culturales. Su cursu previdit letziones in presèntzia, seminàrios, atividades in campu e unu perìodu de aviamentu a su traballu in aziendas culturales de su territòriu. Sunt prevìdias duas sessiones chin bintichimbe cursistas cada una chi s'an a fàghere in Nùgoro e Tàtari. Su barantachimbe pro chentu de sos dischentes depet èssere fèmina, depen èssere fèminas e pro sos iscritos est prevìdia un'indennidade de frecuèntzia. Sas dimandas iscadin s'oto de jannàriu. Oramai est cumintzada sa cursa a comporare sos donos de Nadale e a livellu regionale s'ispesa at a èssere che a sa 'e s'annu passadu. Su dinare, difatis, in su duamiza e dechesete puru no est meda, a dispetu de carchi sinzale de mezoru, ca sa zente depet pacare tassas de cada zenia, chentza contare su rincaru de sa vida in generale. Pro acatare carchi cosa de diversu e chi non costet tropu, podet azudare su mercaeddu de Nadale chi in Nùgoro l'an fatu in s'Exmè. Artesanos e hobbistas an ammaniadu sos banchitos issoro pro permìtere a sos nugoresos de pòdere isseperare sos donos de Nadale. Bi nd'at pro cada gustu e pro cada butzaca. Su mercheddu de Nadale oramai est diventende una traditzione in Nùgoro puru, inauguradu su batòrdighi de custu mese at a abarrare apertu fintzas a su bintibàtoro dae sas deghe de manzanu a sas oto de sero e fintzas prus a tardu. In custas dies in meda sun andados a bìere, ma sas còmporas las an a fàghere mescamente a s'ùrtimu mamentu comente cheret sa traditzione. Sos atletas de sa Fight Nuoro Academy an bintu duas medàllias de oro e una de prata in su Challenge duamiza e dechesete de Brazilian Jiu Jitsu. Sa sotziedade nugoresa, direta dae sos tècnicos Luca Matto e Matteo Brodu, an partecipadu chin chimbe atletas. Sas medàllias de oro las an bintas sos frades Alessio e Fabrizio Salis. Alessio at garegiadu in sa categoria adolescentes tzinta in colore de arantzu, Fabrizio in sa categoria infantile tzinta in colore grogu. Sa medàllia de prata l'at binta Angelo Cadinu in sa categoria adultos tzinta blu. Posta a un'ala sa trasferta romana, sos atletas de sa Fight Nuoro Academy sunt zai pessende a sos apuntamentos agonìsticos natzionales e internatzionales de s'annu nobu. Su decheoto de frevàriu, pròpiu de su duamiza e decheoto, at a partecipare a una competitzione mondiale in Long Beach chin sos atletas Alessio e Fabrizio Salis e chin Virginia Soru. S'unidade de progetu pro ch'ispèrdere sa pesta suina africana in Sardigna at fatu un'àteru interventu in sos territòrios de Dèsulo e Orgòsolo, ue ant mortu porcos chi paschian iscapos a manera illegale, chentza registratzione, controllos sanitàrios e de sos cales non si connoschent sos meres. Sas operatziones las ant mandadas dae innantis su personale de s'unidade de progetu in coordinamentu chin sa prefetura e sa questura de Nùgoro e sas fortzas de s'òrdine. Est su 'e tres interventos in deche dies, su secundu chi pertocat su sartu de Dèsulo e Orgòsolo. Su primu l'ant fatu sa die sa Purìssima e at interessadu su comune de Àrtzana puru e in cussa ocasione ant mortu duchentos e deche porcos. Sas anàlisi de sos campiones biològicos picados in s'ìnteri de s'operatzione e esaminados dae sos tècnicos de s'Istitutu Zooprofilàticu Isperimentale de sa Sardigna, ant cunfirmadu sa presèntzia de su virus de sa pesta suina in su setantachimbe pro chentu de sos campiones e de s'otanta pro chentu in cussos prelevados in Dèsulo. Su sèichi. seichi de Nadale, imbetzes, s'interventu at pertocadu su sartu de Biddamanna, chin sessanta porcos mortos, e in cue dae sos anàlisis est resurtadu chi su chentu pro chentu de sos campiones prelevados fin sieropositivos a sa maladia. Est una bomba pronta a iscopiare, at nadu su diretore de s'Istituto Zooprofilàticu, e tocat de intervènnere in presse pro firmare s'epidemia chi, moghende dae sos porcos iscapos, sichit a contagiare porcos e sirbones. Dae dech'annos s'Osservatòriu Territoriale pro su Bullismu de sas provìntzias de Nùgoro e Ozastra rapresentat unu puntu de riferimentu pro pitzinnos, genitores e insegnantes. Un'organismu istituidu gràssias a su traballu cumpartidu dae Questura, ASL, Provìncia e Comune de Nùgoro, Ufìssiu Iscolàsticu Provinciale, Ufìssiu de su Servìtziu Sociale pro sos Minorennes de su Ministeru de Gràssia e Zustìssia e sa Cooperativa Lariso. Oje, in s'àmbitu de su fèstival Toc Toc, promòviu dae sos comunes de Arzachena, Terranova e Nùgoro, in s'Eliseo ant festegiadu custu anniversàriu. S'ocasione est istada sa proietzione a sos pitzinnos de sas iscolas nugoresas de su documentàriu Dodicidue de su giornalista Luca Pagliari, chi contat s'istòria de Alice, vìtima de bullismu, chi at acatadu sa fortza de reagire. Un'esèmpiu de corazu e de fortza pro medas pitzinnos e pitzinnas vìtimas pròpiu de bullismu. An a costare bàtoro vìrgola sete miliardos de euros sas òperas istratègicas pro sa Sardigna, est a nàrrere chi sun su duos pro chentu de totu sas òperas natzionales. S'òpera prus urgente in Sardigna est s'acabu de sa Tàtari-Terranova pro unu vìrgola unu miliardos de euro. Tres miliardos e mesu at a costare sa lìnia ferroviària Casteddu-Tàtari-Terranova, sa chentutrintunu Casteddu-Tàtari, sa diramatzione centrale nugoresa e su sistema metropolitanu de s'àrea metropolitana de Casteddu. Sa disponibilidade finantziària però a oje est de tres vìrgola bator miliardos de euro, est a nàrrere chi bi nde mancan unu vìrgola duos de miliardos. Est su chi essit a campu dae sa relata Le infrastrutture strategiche, risorse disponibili e ripartizione territoriale, ammaniada dae sos ufìssios istùdios de sa CNA Sardigna chi esàminat a ite puntu sun sas òperas istratègicas de interesse de sa Sardigna rispetu a sos finantziamentos. Su protzessu de ammodernamentu de su sistema infrastruturas de s'ìsula, nana su segretàriu regionale CNA Francesco Porcu e su presidente regionale de CNA Costrutziones, Antonello Maxia, dipendet dae sa capatzidade de sa Regione de pretèndere dae s'Istadu su rispetu de sos impinnos picados. Su Cussizu Comunale de Nùgoro, chin bintunu votos in favore e mancunu contràriu, at aprovadu su regulamentu de sa consulta de sos assòtzios pro sas pessones chin disabilidade. Sa votassione de eris at tancadu un'annu de traballu chi at bidu traballande ànima e pare s'amministratzione comunale e sos assòtzios. Valeria Romagna, assessora comunale a sos servìtzios sociales, est cuntenta manna pro aer àpiu unu resurtadu importante pro sa tzitade e sos tzitadinos chin disabilidades. Depo torrare gràssias a sos assòtzios chi in custos meses ant traballadu totu paris pro otènnere custu resurtadu istòricu, at nadu s'assessora. Cuntentu su sìndicu Soddu puru. Totu si podet acontzare, ma su Cussizu Comunale, a pustis de unu traballu longu de sas commissiones chin sos assòtzios, est arribbadu a ammaniare unu documentu chi costituit sa consulta e dat un'esèmpiu a sas àteras tzitades, ca pro mèdiu de custu organismu si podet printzipiare unu mezoru. Nois podimus nàrrere de b'èssere resissios e torramus gràssias a totu sos chi ant traballadu, a sa consulta, a sos assòtzios, a s'assessora e a su Cussizu. Roberto Bornioli, presidente de sa Confindustria Nugoresa, at fatu un'apellu a s'assessore regionale de s'Agricoltura Pierluigi Caria pro un'interventu cuncretu a sustentu de su cumpartu vitivinicolu chi est de importu pro s'economia de sa Sardigna de mesu. Cussa vitivinìcola est una filiera produtiva istratègica chi podet contare supra una relata istrinta intre binzateris e produtores de binu. Tocat de fàghere de prus pro tutelare custu setore, chi mandat a dae innantis sas produtziones de sas zonas internas, mescamente in Ozastra e in su 'e Nùgoro, e chi est promovende chin profetu territòrios e esportatzione. In totu sos territòrios bi sun cantinas de calidade, chi in sos ùrtimos annos ant fatu investimentos mannos pro àere in su mercadu unu produtu de primore, iscrivet Bornioli. So pessande a sa cantina Antichi Poderi de Jerzu, una de sas cantinas istòricas de Sardigna e una de sas prus prestigiosas chi ponet paris batoschentostrinta produtores locales e at una produtzione de tres milliones e mesu de litros de binu. Cannonau Doc, de sos cales su dechesete pro chentu est destinadu a su mercadu èsteru. Pro Bornioli sa Regione depet intervènnere e pònnere in campu misuras cuncretas e lestras pro amparare e balorizare su cumpartu chi faghet zirare s'economia e dat postos de traballu. S'ispera, concruit Bornioli, est chi sa Regione acatet istrumentos in gradu de sustènnere sas cantinas chi in custos annos ant mustradu capatzidades mannas batinde a sos mercados produtos de calidade arta meda. Su Cussizu regionale custu manzanu at varadu sa leze de bilànciu duamiza e decheoto in s'àmbitu de s'iter de aprovatzione de sa finantziària duamiza e decheoto. A pustis de sa votassione, su presidente de s'Assemblea Gianfranco Ganau at agiornadu sos traballos a s'oto de jannàriu pro aprovare a manera definitiva sa leze de istabilidade regionale. Intre sos provedimentos de sa leze de bilànciu figuran interventos pro s'universidade e su diritu a s'istùdiu. S'Assemblea, a secus de sa proposta de su cussizeri regionale de su PD, Roberto Deriu, at aprovadu unos cantos interventos in favore de sos istudentes universitàrios pro dechesete milliones de euro, deche milliones pro novemiza bursas de istùdiu de s'Ersu, batoschentamiza euro pro bursas de istùdiu de ispecializatzione in campu mèdicu, Chimbichentamiza euro pro contributos a sos afitos de sos istudentes chi benint dae àteras biddas, bàtoro vìrgola unu milliones pro su funtzionamentu ordinàriu de sas universidades de Tàtari e Casteddu, unu millione e chentusetantamiza euro pro sa gestione generale de s'Ersu. Interventos chi an a torrare àlinu a sos ateneos sardos e a sos istudentes chi cheren andare a s'universidade pro istudiare. Sa Sardigna est una de sas primas pro dispersione iscolàstica e ùrtima pro nùmeru de laureados. Custos finantziamentos punnan a minimare custas diferèntzias chin sas àteras regiones italianas. Sos finantzieris de sa cumpannia de Nùgoro in sas dies coladas ant denuntziadu una pessone pro possessu de droga pro la bèndere e secuestradu bìndighi gramos de droga partia in doses. S'òmine trabicabat a curtzu de su liceu iscientìficu e de s'Istituto Tècnicu de Nùgoro. In s'àmbitu de sos servìtzios de controllu, sos finantzieris ant bidu un'andalitorra de istudentes a una doma a pagu tretu dae sos duos istitutos, chin pitzinnos chi no intraban a iscola mandaban a cue a comporare sa droga. A pustis de aer compudadu sa situatzione una paja 'e dies, sos finantzieris de sa cumpannia de Nùgoro ant detzisu de intervènnere, chin s'azudu de su nùcleu cinòfilu de su grupu de Terranova e de unu cane antidroga, chenàpura ant fatu unas cantas percuisitziones e secuestros. Sos finantzieris ant cassadu un'ispaciadore chi aiat ammaniadu unu mercaeddu de droga pro sos istudentes, che l'ant secuestradu sa droga e l'ant denuntziadu, e ant sinzaladu fintzas unos cantos istudentes a sa prefetura comente cussumidores. Unu memorial pro ammentare a Angelo Orsini, dirigente de s'Asl de Nùgoro apassionadu de isport, mortu prima 'e su tempus in su duamiza e batòrdighi, ma fintzas pro promòvere s'isport comente un'istile de vida e azudare s'Hospice de s'ispidale Zonchello. Custa sa punna de su cuadrangulare de fùbalu chi s'at a fagher cras a sas tres de bortaedie in Nùgoro in s'impiantu de sa Polisport. An a partecipare s'iscuadra de sa Asl de Nùgoro, ube jocabat Angelo Orsini, chi torrat in campu pro sa prima borta a pustis de sa morte sua, una formatzione de sos dirigentes de sa Polisport, s'iscuadra de sos abocados de su Foro de Nùgoro, un'iscuadra formada dae sos fizos de Angelo e dae sos pitzinnos chi allenabat in sa Polisport. Su programma l'ant presentadu custu manzanu in s'ìnteri de una cunferèntzia istampa fata in sa sede de sa Asl de Nùgoro, presentes Salvatore Salis, diretore de s'Hospice de Nùgoro, sos cumponentes de s'iscuadra de sa Asl. Su torneu in memòria de Angelo Orsini pro s'iscuadra de sa Asl allenada dae Tonino Soru est su primu apuntamentu de medas chi an a fàghere in su tempus. Dutor Salis at faeddadu de su significadu de sa manifestatzione chi est cussu de dedicare tempus a sos a sos patzientes de s'Hospice chi imbetzes de tempus nd'an pacu e nudda. E sa punna est fintzas cussa de collire dinare pro ammaniare sos locales de s'Hospice destinados a acollire sos familiares de sos patzientes. Su sìndicu de Nùgoro Andrea Soddu, a nùmene de totu sa tzitade de s'isport nugoresu, at abratzadu a Giacomo Dore, babbu de Roberto, mortu in Santu Gabini a sèich'annos pro una maladia grave, unu pitzinnu amantiosu de fùbalu chi jocabat a difensore in sa Puriforti de Nùgoro. In sa sala consiliare, prena de atletas, tècnicos, dirigentes, genitores, sas autoridades tzitadinas, su presidente de su Coni Gianfranco Fara, su delegadu de su Coni de Nùgoro Sando Floris, Cust'annu puru, su Coni de Nùgoro at fatu sa cerimònia pro festare sos resurtados de s'isport in provìncia de Nùgoro, a dispetu de sa mancàntzia de dinare, de istruturas, de trasportos e ammentare sos isportivos chi non bi sun prus. Sa premiatzione est cumintzada chin s'ammentu de sos atletas e dirigentes mortos. In prus de Roberto Dore an mentovadu a Palmerio Delitala, pro barant'annos presidente de sa Bolotanese. Su Coni natzionale at assignadu s'isteddu de brunzu pro sos bintichimb'annos de dirigente a Giampietro Deiana, pionieri de sos isport acuàticos, e a Pierpaolo Seddone. Unu prèmiu ispeciale li an dadu a Angelo Lobina, s'iscaladore nugoresu chi, primu sardu, est artziadu a s'Everest in s'àmbitu de su progetu Seven Summit. Su Coni at dadu unu reconnoschimentu a su pùgile Alessandro Goddi, campione europeu de sos pesos mèdios, E un'àteru reconnoschimentu li an dadu a su pesista Antonio Belloi, chi bantat tìtulos italianos e internatzionales e presèntzias meda in natzionale. S'Acadèmia Nugoresa de sas Bonas Artes eris at dedicadu a sos nugoresos unu cuncertu chin sas cantones e sas mùsicas chi sos composidores de cada tempus an dedicadu a sa nàschida de Zesus, Un'abbenimentu chi at mudadu s'istòria de s'umanidade, credente e nono. Su cuncertu de s'ensemble diretu dae su mastru Daniela Lai l'ana fatu in sa cresiedda de sas Gràssias Betzas in su bichinadu de Seuna. Unu locu ispantosu e ammajadore, adatu pro dedicare unu sero in mùsica a sa nàschida de su Sarbadore, su Deus fatu òmine pro sarbare s'umanidade dae su pecadu originale. S'ensemble at sonadu mùsicas clàssicas dae Bach a Tchaikovsky, Händel, Praetorius, ma fintzas cantones traditzionales de Nadale dae totu su mundu, Frantza, Inghilterra, Iscòtzia, Paisos Bascos, Istados Unidos, Rùssia, a cunfirma chi sa nàschida de Zesus abarrat unu de sos pacos mamentos chi ponet paris totu su mundu sena peruna zenia de làcanas. Rispondende a sas richiestas de s'assòtziu Sport e Vita, chi dae set'annos mandat a dae innantis in collaboratzione chin s'Asl de Nùgoro su progetu No alle dipendenze, s'imprendidore Franco Fois, sòtziu Conad, at detzisu de che bocare sas machineddas manica-dinare dae sa buteca de Biscollai. Custu manzanu an fatu una cunferèntzia istampa pro ispricare s'issèperu, Presentes Franco Fois, Maria Boi assessora comunale e Rosalba Cicalò diretora de su Serd de Nùgoro. In su tzilleri de su supermercadu Conad bi fin chimbe machineddas chi rendian cada una duamiza euros a su mese. Fois at detzisu de che las picare cando at bidu un'òmine e una fèmina jocande e sa fèmina fit pranghende. Sa ludopatia e su jocu de azardu patològicu sun creschende die pro die in totu sa provìncia. Su Serd de Nùgoro sichit una chimbantina de famìllias, Ca su jocadore, chin su male suo, fachet dannu a totu sa famìllia e non petzi ca ispendet su dinare. Chentza s'interventu de sos ispecialistas de sa ASL no est fàtzile a chessire.